What's up, guys? What's smacking and locking up? Packing up, fuck that shit. Anyways, today we have one apple eating contest, you see it? So we a run out and we a deal with the thing well militant, you see mi? Anybody weh eat 10 apple first, dem must win something, though. Dem people deh supposed to be great. See who can chop the line quick, 'cause a bare chopper deh, though. Wait fi it out. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Empty one a dem pan, mek him put dem in deh. And carry dem come. Okay, mi a climb here and stick it. Split up so. One, one, one. Two, two, three, three. Four, four, four. Five, five, five. Six, six, six. This a one after mi now. Seven. Right here. Eight, eight, eight. Yuh think a Bella yuh spell, yuh know? Nine, nine, nine. Mi go. More than, more than. So everybody a get 10 apple, guys, and each one a we partner fi eat five. One fi eat five and the next one fi eat five. How we get 11? A 10. Ready? Wait, we nuh ready yet. Mi a go fi mi partner. Yuh never put mi, yuh know, and yuh see seh yuh a go lose some time, yuh know. Who first seh mi lose, then nuh lose? No, mi a yarn yam. No, mi a yarn yam. So yuh a talk bout mi go lose. That funny after we. Yuh a go win. If mi lose, yuh nuh lose. Ash. Oh. So no, mi a yuh deh pon side. 2,000 years later. See yuh partner deh. See yuh, mi and Johnny, mi and Johnny. See yuh partner deh. Mi and Johnny a partner. Yeah, yuh see, I move from yuh so good. Yuh know, Bella, mi and yuh, yuh know, yuh know true. No, mi never know. But yuh know. Mi hear seh mi and Ashim and that mi hear first time. Yeah, yeah, Bella. Come here, Bella, knock it. Yeah. Bella knock it. Alright. Then, nothing nuh wrong. But mi a move from yuh, so yuh know partner. So yuh ready? Eh? No, we nuh ramp with, ready? With fruits, no. And when mi a get today fi eat the five apple? 1,500 away. 500, is it? From money, yuh know. Why? Let mi get up. Stop. Why do mi love money? Mi do anything. No, I go win, no. I like mi glad mi catch that pon camera. Mi love my, mi love my belly. Mi a go nyam off the apple dem, Shelly. Mi love my, mi love my belly. Mi a go nyam off the apple dem, Shelly. Mi love my, mi love my belly. And when mi done, mi a go tek the money. What we a get? What's poppin', what's stopping, what's not? No, I saw, I saw, I saw. What's poppin' and locking and slacking? Fuck that shit. What? What's up, guys? What is poppin' and locking and locking smack? What's up, guys? What is poppin' and locking and locking smack? No, mi want take one out of her. Hey guys, it's Tama Boss. We're gonna eat. Oh, remember me? We a eat a apple. That today, that a challenge. Tek out Bella and Akeem, 'cause this a fool. We haffi watch Johnny, yuh know, people, 'cause Johnny come like Turkle, yuh know, him move slow. But him sneaky. But him sneaky. And this a side yah. 'Cause when A lie yuh tell. Alright, guys, here we go go now. As Ashley said before, yuh know, we a go have three team a two. Mi and Ashley pon side. Look here, wanna introduce yourself. Come, come again. What's up, guys? Welcome back to Bianca Entertainment, and today we're gonna do an apple challenge. And yuh know we a do it in a pairs, like mi and Ashley deh pon side, dem two yah deh pon side, and dem two deh pon side. So we're gonna eat off 10 apple inna like 1 minute. The time up on this, and we don't have the prize again today, but 500, no little water, nothing. 500. No little juice, nothing. Mi nuh know. Yuh have Kool-Aid, Bella? Dem a no kind a lame. Alright, guys, so Bella a bare teeth. Bella just a smile. So guys, we set the timer pon Bella phone, and when 1 minute up, it a go alarm, right? So we a eat off 10 apple. Watch out, watch out, go move to you too. Ah, what kind of say, man, for the opposite? We a go eat off 10 apple in a 1 minute. Mark, set, put the phone in. Start. Then we put the middle part and the seed right so, guys. That gonna make me laugh too much, dog. It's not coming, not coming. Yeah, black one and she was it. But the cap again, waka. Dem done. Too much dem gone? Mm-hmm. Hold on deh. Yuh like the video yet? Please like the video. Yeah, wait. Thank you. Guys, no, yes. 1 minute gone, guys. Guys, we have to catch that one now. Bella vomit. Yeah. Guys, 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 mi can't do the same. Guys, guys, look there, Bella, Bella vomit. Ackee go and eat. Mi nuh want, mi nuh want challenge yah again. Mi a tell yuh, man, yuh gotta go. Oh. Go on, go on. We lose, dog. Bella. Yuh too serious. What? Wait a minute. Who are you? No! Dem a apple yah disappear over here so. A come down long time. A come down long time and a look. Anka, so yuh did see it? Anka. We have something over here so, pa. We have something over here so. Oi, check fi yuh teammate, oi. Check fi yuh teammate. Bella dead over there so. Put on a piece there. Bella, put on piece too. I done, we done. I done, we done too. No, man, mi feel sick right now. Mi want a cigarette. We done with you. Watch out. Chain. Well, chain? Chain. Done. Dem seh I'm well trained, guys. Why? But nuh really hot still, you know. Mi ain't choke, yeah, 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 yeah. Mi ain't choke, mi make it out fi him, yeah. One left, one left. Mi ain't choke, mi make it out fi him, yeah. One left, one left. Wait, got one already. One left, who give you one? Who give you one? Guys, who fi work it out? No, no one day. No, come. Eh? No, you can't come near mi girl. Nothing like that. Who di mi girl, mama? Guys, somebody cheat. 'Cause Wally gonna take over apple out of one of dem, yeah. Nah, anyone. A we win. A who win? A we win. We win. A Akeem win. We win. We win. Guys, a team Akeem and Bella win because a unu win or Akeem dem win? A Akeem done win. Done, done first. Akeem dem win. Akeem done win. Done, done, done first. Akeem done win. Done, done, done first. Yo, dem some a win. Oh, oh, oh. So guys, you come second. Guys, I would like you to leave in the comment section who you see win, because mi did too busy a eat and a video same time. Second, Akeem win you. A we win. I will not give Akeem my next. Yeah, we are next. We come first. We come first with nobody back a we. Anchor win. And now dem a eat apple. Because when Wallet give mi joker, we only say apple pit too much. See a big apple flat your mouth. Wallet. You know what I say now? What I me, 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 me. So guys, that was the end of our challenge, because if a challenge when mi going and mi lose, and mi shoulda know mi nuh fi go on a team with Ashley, you know. Quick, man. Mi feel sick. Mi belly full. And mi head a hurt mi. Oh, unu come give unu views one one. Guys, we want view dem one one and ask dem how dem did feel when dem a eat. Uncle, how you did feel when you eat? How mi feel? Yeah, how you feel? No problem. This is kind of one, two, three, and like it, baby. Taking a candy. You know what I mean? But mi, yeah, but mi partner. Your partner not hot. Partner really. My mouth was screaming water. And the apple left full of water. So you must know. A bare water. What are your views? First thing, my partner not fast enough, I feel so. Seriously, what the fuck are you doing? I did some of this, me now. And that next time you go fry one fast. And guys, we have two more somebody fi view. What was your views, Ashley? Here one my views. Right now, you see my partner, she let mi down, you know, 'cause guess what? She that thief. And a fast inna other people business and never did a eat fi her apple. I'm Guys, it's not true. Guys, let me tell you my views. My partner laugh too much. Yeah, the fella come talk him views and then this minute see him a start talk. Woman make a YouTube. From mi buy the first apple, mi a dead with laugh. Mi couldn't hold it. Mi couldn't help it. First of all, peace, big up Bianca Entertainment. My partner, mi nah let him go. I best him there. Get out the way. Akeem, mi nuh want a next partner inna anything. I call it hot water. Any contest, mi mash up, man. Mi and you a coolie. People, we come first. Pants and Shima come second. This is Shima with three Peter. No, dem can't come second, 'cause look dem. Watch out, and we come second. Three piece, ear pants. Ear pants, Shima. Ear pants, Shima. Eat dem. Eat dem. Eat dem. Shima, eat dem. People, Shima, buck. And we come second. Alright, guys, here we go on. We go have one challenge with Anchor and Pants, because the two of dem eat fast. We don't know what kind of challenge we a give dem, but we have one challenge with dem. That a challenge we a go turn up. I still up on the house from Bulla eating challenge. Bird nuh eat bulla, guys, 'cause mi a wonder how it the same way. No bulla, no bird nuh fly over dem house, yeah. So bulla nuh rotten. All time bulla, bird want tapa tap. What is?